Dari SD tuh aku sering banget nonton acara-acara musik zaman dulu gitu. Terus aku suka merhatiin penyanyi, terus aku praktekin di kaca. Habis itu mama yang kayak kamu punya bakat nyanyi deh. Akhirnya aku dilesin vokal, udah sampai pindah 4 kali tempat les. Akhirnya ikut-ikut lomba-lomba gitu-gitu dan segala macam. Dan aku juga gak nyangka juga kalau nyanyi bakal aku jadiin karir gitu. Karena dari SD aku les nyanyi, jadi aku udah tahu teknik warming up-nya kayak apa. Kan itu namanya warming up, kayak latihan nyanyi gitu. Jadi yang paling sering dilakukan kalau sebelum tampil itu humming gitu. Sampai tinggi, apa yang udah gak kuat gitu. Kalau luar negeri, aku suka penyanyi cewek Taylor Swift. Karena semua lagu-lagunya itu adalah lagu-lagu curhatan dia, ciptaan dia, dan laku keras banget sampai mendapatkan beberapa penghargaan. Kalau di sini BCL, karena lagu-lagu BCL itu selalu ngena banget di hati. Aku suka khas suaranya dan dia walaupun sekarang udah punya anak, udah berkeluarga, tapi tetap jalan karirnya, tetap nyanyi, tetap main film, nah itu. Ya yang jelas dia yang aku lihat sekarang, karena aku lihat dia kayak udah berkeluarga terus repot kan punya anak kecil, tapi dia tetap main film, terus tetap nyanyi, tetap eksis. Ya aku karena aku sudah menjadikan nyanyi sebagai karir, pastinya aku akan lebih serius. Pastinya aku akan pengen kayak penyanyi lain yang punya album, bahkan bisa ngadain konser sendiri juga dan bisa berkolaborasi dengan musisi-musisi ternama. Ngerti ya, yang nilai kan sebenarnya orang-orang sekitar. Sebenarnya dari SD tuh aku sering banget nonton acara-acara